Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Слестгӕнӕн изоляторы тӕрхонмӕ ӕнхъӕлмӕкӕсӕг адӕмы цы уавӕрты дарынц, уымӕ лӕмбынӕг ӕркаст Уӕрӕсейы юстицийы министр. Кусӕг балцы Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Константин Чуйченко. Продукттӕ сын ӕрбахӕссын базарӕй, дуканийӕ, аптекӕй сын хостӕ ӕрбахӕссын, сӕ давлени сын сбарын. Адӕмӕн лӕггад кӕнын, социалон кусӕджы профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц нӕ республикӕйы ацы къабазы кусджытӕ дӕр. Горӕты фӕлладуадзӕн ӕмӕ ирхӕфсӕн бынӕттӕ аивӕй-аивдӕр кӕнынц. Дзӕуджыхъӕуы базылдысты къахвӕндӕгтӕм, ӕвӕрынц бандӕттӕ, цалцӕг кӕнынц рухсдӕттӕн системӕ. Куыд аивта Дзӕуджыхъӕу, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министр Константин Чуйченко кусӕг балцы ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Фыццаг бабӕрӕг кодта слестгӕнӕн изолятор ӕмӕ федта, ахӕстоны чи бады, уыдоны цы уавӕрты дарынц, уый. Юстицийы министр ма фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ. Цы фарстатыл ӕрдзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕуджыхъӕуы слестгӕнӕн изолятор фыццаг пункт Константин Чуйченко кӕй бабӕрӕг кодта, ныртӕккӕ ам ис 500 адӕймаджы. Цы уавӕрты цӕрынц, уый йын равдыста ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Владимир Моровец. Федтой хӕрӕндон, медицинон хай. Министр юстиции Российской Федерации Чученко Константин Анатольевич, жалоба, вопросы, заявления. Нет, все хорошо. Ацы бӕстыхай сарӕзтой нудӕсӕм ӕнусы кӕрон, фӕлӕ уӕддӕр дзуапп дӕтты домӕнтӕн, загъта Константин Чуйченко. Фаутӕ не рхаста, слестгӕнӕн изоляторы фӕстӕ федералон министр абалц кодта тӕрхондӕтты пъырыстыфты федералон службӕйы республикон управленимӕ. Федта, фидӕны арӕзтад кӕм уыдзӕн, уый дӕр. Ам 2000 цыппӕрӕм азмӕ фӕзындзӕн нырыккон лаборатори, уый руаджы бынаты кӕндзысты хъӕугӕ иртӕстытӕ. Константин Чуйченкойӕн ма равдыстой юстицийы министрады цалцӕггонд бӕстыхай дӕр, аныхас кодта кусджытимӕ. И все, да? Да, у нас два эксперта, специальность одна. Ну, я посмотрел, вы много достаточно делаете. Уӕрӕсейы юстицийы министр Константин Чуйченко республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ Ныхас кодта Цӕгат Ирыстоны ӕмгуыстады фарстатыл бӕстӕйы юстицийы министрадимӕ. Бӕлвырд дзырд цыд республикӕйы цӕрджытӕн юридикон ӕххуыс лӕвар кӕныныл, уӕдӕ ма ахсджиаг фарстатӕй иу у, азым кӕй кӕнынц, ахӕм адӕмы рӕстӕгмӕ дарын изолятор раивын горӕтӕй ӕндӕр ранмӕ. Константин Чуйченкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма Цӕгат Ирыстоны хъӕуы саразын Ахӕстон дӕр тӕрхонгонд чи ӕрцӕуы, уыдонӕн объекты арӕзтадӕн бахъӕудзӕн ӕртӕ миллиард сомы. Надо ставить вопрос о том, чтобы это учреждение переносить за город и строить новое учреждение. Понятно, что это будет стоить значительных средств, но будем работать в этом направлении. Также обсудили работу сегодня институтов гражданского общества, это и адвокатура, и нотариат. Вот, работу органов ЗАГС. Здесь есть полное понимание с нашим территориальным органом, поэтому в целом итоги работы, итогами посещений учреждений и вот итогами совещания мы удовлетворены. Республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло радзырдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон юридикон бюро саразыны тыххӕй адӕмӕн дзы фадат уыдзӕн лӕвар юридикон ӕххуыс райсынӕн. Сергей Меняйло ма загъта, иуварсгӕнинаг фарстатӕй фыццаг кӕй у заууат инфраструктурӕ хъӕуы йӕ сног кӕнын. Все, что касается Министерства юстиции, мы договорились с Константином Анатольевичем, вот, на каких паритетных основах это будет сделано. Республика и, соответственно, и Минюст. Поэтому я сегодня только выразил слова благодарности Константину Анатольевичу за работу, которая здесь проведена, и за позицию Минюста или Министерства юстиции по отношению к нашей республике. Это дорогого стоит. Кусӕг балцы кӕронмӕ Константин Чуйченко уыд Беслӕны. Зӕдты сахары дидинджытӕ сӕвӕрдта 2004 азы террористон акты амӕттӕгты мемориалы раз, уыд фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Гукаты Ирина, Запарты Георгий, Гапуаты Хетӕг. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл раарфӕ кодта социалон къабазы кусджытӕн. Ветерантӕн ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ ныййарджытӕ кӕмӕн нӕй, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕныны ахсджиаг хъуыддаг се уӕхсчытыл ӕвӕрд ис ӕмӕ бирӕ хабӕрттӕ аразгӕ сты фыццаджыдӕр сӕ профессионалон миниуджыты руаджы. Уӕдӕ социалон кусӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа хайджын фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕгӕрон уды хъармӕй. Сергей Меняйло бузныг загъта республикӕйы социалон кусджытӕн сӕ хъазуатон фӕллойы тыххӕй. Стӕй адӕймаг хуымӕтӕджы кӕй нӕ равзары ацы дӕсныйад, уый дызӕрдыггаг кӕй нӕу. Уымӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр адӕмы уарзгӕ ис ацы къабазы бирӕ азты дӕргъы фӕллой кӕнын. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр социалон къабазы кусджытӕн сӕ профессионалон боны фӕдыл арфӕ ракодтой. Нӕ республикӕйы социалон центртимӕ ӕмгуыст кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр абон батагъд кодтой сӕм лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ. Фронты минӕвӕрттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй социалон кусӕджы фыдӕбон ӕнцон нӕу. Уӕлдай ахсджиаг сӕ архайд уыд пандемийӕйы рӕстӕг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмы фронт бабӕрӕг кодта социалон службӕтӕ. Бабӕрӕг кодтам адӕмы, кӕцытӕ сӕ цард радтой хёсы куыстӕн. Кӕй бабӕрӕг кодтам, уыдон бирӕ азты мидӕг адӕмимӕ фӕкуыстой, архайдтой, цӕмӕй ма банкъарой сӕхи иунӕгӕй. Ӕххуыс-иу сӕ куы хъуыди, зӕгъӕм, хӕринагӕй кӕнӕ коммуналон лӕггӕдтӕ бафидын. Уӕд-иу ӕрбадзырдтой социалон службӕтӕм ӕмӕ-иу соцработниктӕм ацыдысты ӕмӕ сын-иу баххуыс кодтой, сӕ цы фарстатӕ уыдысты, уыдон сын-иу сарӕзтой. Фыццаг бакастӕй гӕнӕн ис ӕмӕ адӕймагмӕ фӕкӕса социалон кусӕг суӕвын алкӕй бон дӕр кӕй у. Хойрӕгтӕ балхӕн, рафснай, хостӕ ма уай, коммуналон лӕггӕдтӕн бафид ӕмӕ фӕци. Фӕлӕ афтӕ нӕу. Социалон кусӕг фыццаджыдӕр у сыгъдӕгзӕрдӕ, кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ адӕймаг. Ацы дӕсныйады ахсджиаг у, де ххуыс кӕй хъӕуы, уый зӕрдӕйы уаг ӕмбарын. Ахӕм адӕймаг у Беслыхъоты Аринӕ. Ацы къабазы ныридӕгӕн кусы 6 азы. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ӕрвылбон фараст сахатыл Беслыхъоты Аринӕ ӕнӕзивӕгӕй араст вӕййы йе ххуысмӕ йын чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонмӕ. Абон фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Гасситы Зарӕйы. Сылгоймаг 42 азы фӕкуыста финансты министрады. Фӕлӕ йыл уӕззау хабар ауад, йӕ хъӕбулы зиан ыл ӕрцыд. Уӕд райдыдта цудын йе нӕниздзинад дӕр. Бирӕ йӕ уарзын, зӕгъгӕ, фӕзӕгъы Зарӕ. Аринӕ йын у хи бинойнагау адджын, зонгӕ сты ныр 6 азы. Мӕнӕ цыма мӕхи у, Афтӕ у, куы рбацӕуы, ӕрбадзуры мӕм раздӕр, цы балхӕнон, цы хъӕуы, мӕ йын сӕ ныффыссы ӕмӕ ӕрбацӕуы. Иууылдӕр сӕ сӕ бынӕтты сӕвӕры ӕмӕ мемӕ дӕр фӕбады, мемӕ дӕр аныхӕстӕ кӕны, ӕмӕ мӕнӕн хой ноджыдӕр ӕхсызгондӕр вӕййы. Афтӕ уыцы зӕрдиаг ныхӕстӕ куы акӕнӕм, Геод. Бонмӕ Аринӕ бабӕрӕг кӕны ӕртӕ пенсиисӕджы. Алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕны зӕрдиагӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куысты зынӕй ницы ис. Рафснай, брон акал, афӕрс ацӕргӕ адӕймаджы йе нӕниздзинадӕй, йӕ туджы ӕлхъывдад дӕр ын абар. Сӕ фылдӕр сты иунӕджытӕ, ӕмӕ сӕ фӕфӕнды аныхӕстӕ кӕнын. Афӕрсынц, дуканийы цы ӕргътӕ ис, боныхъӕд куыд у. Ӕрмӕст сын Аринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуы барын ӕмӕ сӕ уарзын. Мӕ куыст тынг дзӕбӕх куыст у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕртындӕст подопечный мӕни сӕ фылдӕрмӕ ӕрбацӕуын дыууӕ хатт къуыри, кӕмӕндӕр ӕрбацӕуын иу хатт къуыри. Продукттӕ сын ӕрбахӕссын базарӕй, дуканийӕ, аптекӕй сын хостӕ ӕрбахӕссын, сӕ давлени сын сбарын. Аринӕйы хуызӕн сыгъдӕгзӕрдӕ адӕм ӕвӕллайгӕйӕ ӕххуыс кӕнынц ӕххуысцух адӕмӕн сӕ зын уавӕрты. Ӕрвылбон тагъд кӕнынц ацӕргӕ адӕммӕ, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, кӕнӕ мӕгуырдзинад чи бавзӕрста, уыдонмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Социалон кусӕджы профессионалон бӕрӕгбон ма бӕрӕг кӕны Гусаты Зары дӕр. 10 азӕй фылдӕр фыдӕбон кӕны ацы къабазы. Йӕ куысты сӕйрагдӕрыл нымайы адӕмӕн ӕххуыс ӕмӕ лӕггад кӕнын. Уыдон дӕр дзы сты бузныг. Ныхасы бар Пелиты Сабинӕйӕн. Здравствуйте. Вы меня ждали? Помощница моя пришла. Заходите, здравствуйте. Афтӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасимӕ ӕмӕ мидбылхудтимӕ Гусаты Зарӕйыл сӕмбӕлынц хистӕр кары адӕм. 10 азӕй фылдӕр у социалон кусӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст бирӕ уарзы. Хойрӕгтӕ балхӕнын, фатеры бафснайын, хъалонтӕ бафидын, хӕринаг скӕнын, хистӕр адӕймаджы ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ ӕркӕсын. Куыст алкӕддӕр бирӕ, алцӕмӕ дӕр бавналы сӕрӕнӕй. 10 азы фӕстӕмӕ куы раздӕхай, уӕд афтӕ бамбӕрстон, что ӕндӕр куыстмӕ бацыдаин, нӕ ӕнӕ бацыдаин. Уымӕн ӕмӕ цӕуы мӕ куыстмӕ зӕрдӕмӕ. Тынг хорз сарӕхстӕн ӕз ацы куысты ӕмӕ мын ӕнцон у. Сӕйрагдӕр цы у, хистӕр фӕлтӕрмӕ кӕсын, ӕххуыс кӕнын хистӕр фӕлтӕрӕн. Уый у мӕ сӕйраг куыст, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕнын, налогтӕ сын бафидын, ӕфснайӕм, продукттӕ сын хӕссын, хос товартӕ сын хӕссын, ну, цӕмӕй хъуаг сты, уыдон сын хӕссын. Гусаты Зарӕйы бӕрны ис 13 адӕймаджы. Иу бон ма хӕссы ӕртӕ кӕнӕ цыппарыл. Хистӕртӕ дзы сты бузныг. Бахъуаджы рӕстӕг алкӕддӕр ӕрбалӕууы сӕ фарсмӕ. Она сразу мне понравилась, потому что она... Фыццаг хатт ӕй куы федтон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Фӕлмӕн мидбылхудтимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастимӕ. Тынг бузныг дзы дӕн. Мӕ къухтӕ ӕмӕ мӕ къӕхтӕ сты Ира. Тынг дзӕбӕх мын ӕххуыс кӕны. Профессионалон бӕрӕгбон куысты фӕтк ӕппындӕр нӕ халы, алцыдӕр пъланмӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ Зара иутӕн ӕххуыс кӕны, уӕдмӕ йӕм иннӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгонӕй. Зара зӕгъы, уый у бирӕ аргъ. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттыл ӕрдзырдтой фӕсивӕдимӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Йӕ аразджытӕ Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад. Наукон-практикон конференцийы архайдтой ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Мадзал ацыд фыццаг хатт. Дарддӕр дӕр ахӕм куыст цӕудзӕн. Это очень важная работа. Безопасность нашей республики, республики, которая перенесла большое количество трагических террористических актов, она очень такая злободневная тема. Это проблематика, над которой мы должны работать ежедневно. Сегодня мы обсуждали очень важные проблемы, как сделать эту работу более конкретной, более точечной, если так можно сказать. Я думаю, что хороший опыт сегодня мы получили. Хӕсты архайджытӕ ӕмӕ республикӕйы алы къабӕзты сгуыхт кусджытӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты Владикавказ город воинской славы, зӕгъгӕ, зӕрдылдарӕн майдантӕй. Кандидатты хыгъд сбӕлвырд кодтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырды. Ӕдӕппӕтӕй 6 адӕймаджы. Се хсӕн Къесаонты Игорь, тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг. Йӕхи равдыста дӕсны юристӕй, йӕ дӕлбар чи ис, уыдонӕн та у хорз зондамонӕг. Схорзӕх ма кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы кусӕг Алла Шестаковайы. 48 азӕй фылдӕр радта ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн. Уыд техникумы директор. Цалынмӕ разамонӕгӕй куыста, уӕдмӕ йӕ алыварс сӕмбырд кодта фӕлтӕрдджын коллектив. Я знаю, что и сейчас Алла Борисовна ведет активную педагогическую деятельность. Совсем недавно она проводила мастер-классы и открытые уроки. А я так полагаю, что вообще для человека, ну, ее возраста, ее статуса, это вообще, ну, удивительная ситуация, когда в таком возрасте человек еще совершенно спокойно проводит открытые уроки. Владикавказ город воинской славы, зӕгъгӕ, зӕрдылдарӕн майдантӕй ма схорзӕх кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ Теблойты Михаил, Бестауты Харитон, Сазонты Анатолий ӕмӕ Артуш Бадаляны. Тагъд медицинон ӕххуысы клиникон рынчындоны травматологимӕ буары сыгъдты хайӕдтӕ медицинон кусӕндоны бындурыл кусынц раздӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Коронавирусы пандемийӕйы рӕстӕг дыууӕ хайады дӕр ахастой Алагиры сӕйраг рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ медицинон кусджытӕ иууылдӕр кусынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр бынатмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Иууылдӕр уырдӕм чи ацыдис, уыдон ардӕм ӕрбацыдысты горӕтмӕ. Ноджыдӕр ма нӕм бафтыдис уымӕ, уым уыдыстӕм дыууиссӕдз сынтӕгыл, ам та стӕм дӕсмӕ, ам та ӕртиссӕдз сынтӕгыл стӕм. Естественно, нӕ штат дӕр фӕфылдӕр сты ӕмӕ куыст дӕр фӕфылдӕр уыдзӕни. Иууылдӕр ну, тырныдтам, цӕмӕй ардӕм ӕрбацӕуӕм ууыл. Уымӕ бафӕлладысты адӕм уырдӕм цӕуынмӕ. Мӕн ардӕм кӕй ракодтой, ууыл разы стӕм. Бузныг нӕ хицауадӕн. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц горӕты ӕнцонвадат царды архайды программӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты ӕвӕрынц ног асфальт, ивынц рухсдӕттӕн системӕтӕ. Горӕты базилинаг фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕвзӕрстой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Уымӕн хъӕуы проекты сайты схъӕлӕс кӕнын. Абоны онг цы бантыст ӕмӕ ма фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зоя Космодемьянская номыл уынджы аллей 15 азы дӕргъы цалцӕггонд нӕ уыд. Нӕдӕр дзы бандӕттӕ, нӕдӕр рухс уыди. Асфальт пырхытӕ. Цӕрджытӕн сӕ рӕстӕг арвитынӕн дзы уавӕртӕ нӕ уыд. Хъуыддаг раивта дыууӕ мӕйы размӕ. Ӕнцонвадат цардыуаджы федералон проектмӕ гӕсгӕ бынатмӕ базылдысты. Раивтой асфальт, сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ. Были установлены новые... Сӕвӕрдтам ног бандӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ дӕр сарӕзтам, брондӕттӕ сӕвӕрдтам, сцалцӕг кодтам 200 метр бӕрц фӕзуат, Калоты уынгӕй Хъесаты уынджы онг. Рухсытӕ ивынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтыл. Ирддӕр рухс кӕнынц, уыимӕ хардз кӕнынц къаддӕр электрон энерги. Уый руаджы горӕт фӕстауӕрц кӕны электрон тых. Бӕхты цыртдзӕвӕны цур ма сног кодтой иу фӕлладуадзӕн бынат, бӕлӕсты аууоны дзы сӕрдыгон рӕстӕг арвитӕн ис. Максим Горькийы номыл скверы куыстытӕ ныр сӕ тӕмӕны сты. Зӕронд асфальты уӕлцъар систой, йӕ бӕсты сӕвӕрдзысты брусчаткӕ. Сабитӕн сараздзысты хъазынӕн фӕз, хирыгӕнӕнтӕ ӕмӕ турниктимӕ. Уыимӕ ма фӕзындзӕн ног бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсытӕ. Сӕ рӕстӕг дзы цӕрджыты бон арвитын уыдзӕн сентябры. Здесь давно не проводили работу. Рагӕй дзы нӕ уыд цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыд иннӕ объектты, афтӕ ам дӕр. Цыппар азы размӕ дзы сӕвӕрдтам ног бандӕттӕ, фӕлӕ асфальт ӕвзӕр уавӕры уыд. Сфӕнд кодтам ӕй ног брусчаткӕйы раивын, уымӕн ӕмӕ горӕты центрӕн хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ хуыз. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дзы бирӕ нӕй, ӕмӕ дзы алкӕй дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы снывыл кӕнын. Ӕнцонвадат цардыуаджы проектмӕ гӕсгӕ 2017 азӕй Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кодтой дыууын фӕлладуадзӕн бынаты. Иннӕ азмӕ снысан кодтой фӕндзай, проектмӕ дзы бахаудзысты 18, кӕцытӕ уый та равзардзысты горӕты цӕрджытӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Бӕрӕг кӕнынц дзуапдӕттӕг куыстуӕтты ӕмӕ гӕрзты уавӕр. Пецтӕ цалцӕг кӕнынц сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ, сӕ ногтӕ ивынц. Куысты фӕтк бӕрӕг кӕнынӕн ис сӕрмагонд штаб дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы азы хъармгӕнӕн рӕстӕджы ӕмгъуыд нымӕ ӕрӕджы фӕци. Фӕлӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон службӕтӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой фидӕны сезонмӕ. Ныртӕккӕ ивынц зӕронд хӕтӕлтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕг кӕнынц республикӕйы хъармгӕнӕн пунктты ифтонггӕрзты уавӕр. Фыццаджыдӕр базылдыстӕм фӕндаджы астӕуты чи цӕуы, уыцы хӕтӕлтӕм. Куыстытӕ ныридӕгӕн баххӕст кодтам. 45-ӕм хъармгӕнӕн куыстуаты цӕуы профилактикон мадзӕлттӕ. Сӕ кусӕнгӕрзтӕ ивд цӕуынц ногтӕй. Ныридӕгӕн 15 пецы сцалцӕг кодтам, дыууӕ та ногтӕй баивтам. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 191 хъармгӕнӕн куыстуаты, уыдонӕй 104 Дзӕуджыхъӕуы. 240 километры хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕй 33 хъӕуы баивын. Куыстыты фӕтк ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕныны тыххӕй республикӕйы ис сӕрмагонд штаб. Специалисттӕ скодтой хатдзӕгтӕ фароны куыстӕн дӕр. Афтӕ хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнынц ӕмӕ сыл бакусынц. Февралы нӕм ӕрцыди иу гыццыл къуылымпы, нӕ рухс ахуыссыди Реданский водозаборы. Уый тыххӕй мах ӕртӕккӕ архайдзыстӕм водоканалимӕ, тепловой сетимӕ ӕмӕ ПАО Россети кӕй филиал ӕртӕккӕ кӕнӕм противоаварийный тренировки, ахӕм фыдбылызтӕ куы никуыуал ӕрцӕуа. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. 15 сентябрмӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырадон центр «Сириус»-ы ӕркасты архайдтой 400 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Бакуыстой куыд Олимпиадӕйы, афтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны профилон къӕпхӕны хӕслӕвӕрдтыл. Финалмӕ чи рацыд, уыдоны хсӕн уыд Боситы Анетӕ дӕр. Дигорайы фыццӕгӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг у. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы куыд бафтыд, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн. А теперь посмотрим, а какова степень каждой вершины? Вот здесь какая степень у этой вершины? Фигурӕты хуыз, сӕ формӕ ӕмӕ математикӕйы ӕндӕр сусӕгдзинӕдтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕны Боситы Анетӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг сабитимӕ кусы профилон къорды. Архайынц скъолайы программӕмӕ цы ӕрмӕджытӕ нӕ хауынц, уыдоныл, сӕ зонындзинӕдтӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Скъолай программӕй уӕлдай базонунцӕ. Задачамӕ кӕцирдиги бацӕун гъӕуй, сӕ сӕр хуӕздӕр цӕмӕй ахӕсса, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, уотӕ сӕмӕ кӕсуй, что математика айдагъ примертӕ нӕ нцӕ, байлӕдӕрдтӕнцӕ, что математика ӕй хъӕбӕр интересный предмет. Мах еубал архайӕн, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ олимпиади бунӕттӕ ахӕссонцӕ, сӕ ахурбӕл дӕр хуӕздӕр бӕрӕг кӕна, еубалӕй нӕ куст. Анетӕ 30 азӕй фылдӕр амоны математикӕ. Йӕ профессионалон фӕндаг райдыдта Урсдоны скъолайы, цалдӕр азы бакуыста Стыр Дыгуры, фӕстӕдӕр рацыд Дигорайы фыццӕгӕм скъоламӕ. Ныр ӕртӕ азы дӕргъы Анетӕ кусы математикон ахуырады рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Уый руаджы скъоладзауты математикӕйы ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕны, разӕнгард кӕнынц предмет ахуыр кӕнынмӕ. Ӕнтыстджынӕй архайынц олимпиадӕтӕ ӕмӕ алыхуызон конкурсты. Фыццаг дыууӕ азы куыста фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм кълӕстимӕ. Ацы аз та райдыдта ӕртыккӕгӕм къласы сабиты ахуыр кӕнын. Ӕз кружокмӕ цӕун, ӕз ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Математикӕ ӕз берӕ уарзун ма базудтон берӕ цидӕртӕ. Например, задачитӕ, примертӕ. Ӕз хъӕбӕр уарзун аци кружок, удта Анетта Мурхановна хъӕбӕр дзӕбӕх объяснять кӕнуй, удта скъолай ке надзоруй, ами базонӕн. Ӕз скъола ку фӕууон, уӕд мӕ професси уодзӕй математикӕбӕл. Хӕрзӕрӕджы Анетӕ бацархайдта ахуырадон центр «Сириус-ы» ӕвзарӕн ӕркасты. 490 иу ахуыргӕнӕгӕй хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй баххӕст кодтой фӕндзай ӕхсӕз адӕймаджы. Се хсӕн Боситы Анетӕ дӕр. Архайджытӕ бакуыстой куыд Олимпиадӕйы, афтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны профилон къӕпхӕны хӕслӕвӕрдтыл. Адтӕй задача с параметром. Ахуыргӕнгутӕй зонунцӕ, уӕхӕн задача фӕууй, ма ученик решат скодта, ма ин йӕ рӕдудтитӕ ссерун гъӕуй. Ма адӕймаг ӕхуӕдӕг решат ку нӕ зона кӕнун, уоти рӕдуд дӕр не ссердзӕй. Ма мӕхецӕн кӕнгӕ рауадӕй, исӕй кодтон, исӕй кодтон ӕма Удта фӕйдтон, кӕми фӕрӕдудӕй, уой. Удта адтӕй мӕнӕ второй час ке хонцӕ профильный математика, еуӕхӕн задани адтӕй, зиндӕр къӕпхӕн ке кой кӕнун, мӕнӕ дуккаг конкурс ӕндӕр ӕндӕр темӕ был. Еуӕм еуӕхӕн зин задачитӕ адтӕй. Куыд иннӕ архайджытӕ, афтӕ Анетӕ дӕр ацӕудзӕн ахуыртӕ Сириусы центры. Арӕзт уыдзысты Сочийы. Уӕрӕсейы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ амондзысты, сывӕллӕттимӕ куыд растдӕр кусын хъӕуы, уый. Нырыккондӕр методикон сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты архайджытӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Одаренные дети, зӕгъгӕ, проекты финалы архайджытӕ ацыдысты Санкт-Петербургмӕ. Балц сӕ къухы бафтыд республикӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысӕй. Архайджытӕ сты республикӕйы музыкалон ӕмӕ аивадон скъолаты ӕмӕ лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕвзӕрстытӕ цыдысты цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ – вокал, хореографи ӕмӕ адӕмон инструменттыл цӕгъдын. Фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Бабӕрӕг кӕндзысты Мариинаг театр ӕмӕ музейтӕ. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхдзысты фарӕстӕм июны. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, бар нын кӕй радтой мӕнӕ проект «Одаренные дети» уӕлахиздзаутӕн ацы рӕсугъддзинӕдтӕ фенынмӕ. Мах дзы тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ банкъардтам ӕмӕ стыр бузныг стӕм. Нӕ программӕ уыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ. Стауын зӕгъынӕн ын изут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.